Hello Mising réngam, ngo TK Bai bím lékoda kumríksudung ngok TK Bai YouTube channel sokké. Odokké ajau idé video protest dém kalík polai kapé, gate dém motakji. Guys, silok doisé émpé, jihetu silopak ngoluk Oxom Sahittyo Sobha odhibeshon, Oxom Sahittyo Sobha silopakké ngolukké suruladung, odokké Lakhimpur, Narayanpur po supak iladung supak, odokké silopakké arombhoni, odokké ngo silo gímang, so silo gílatomang, yampo gíyé, kintu nolum okkom yampo okaiyeji appíngém dekaiye murokké muropé, Oxom Sahittyo Sobha okai dé, odhibeshon dé. Éddíko botta, éddíko sobha dém bottapé patidun. Éddíko oko okolok okko yen. So, oko okolok YouTuber, éddíko bottan YouTuber gíyé, éddíko nolum kangki, yampo léngkanye odokké silok gímotomang, odokké yampo Oxom Sahittyo Sobha dok gíyé. So nolum sin léngkanpé émna.